Hola, ¿cómo les va? Una vez más nos volvemos a encontrar. Y esta vez, otra vez traje todos los instrumentos que podemos llegar a tocar cuando nos volvamos a encontrar en el jardín. Así que, a ver si se acuerdan los nombres. ¿Listo? Yo se los presento y ustedes me dicen cómo se llaman. De ayuda, miren lo que puse en la pared. Dibujos con todos los nombres de los instrumentos. A ver si se animan. ¿Sí? Vamos a buscar el primero. ¿Encontraron el dibujo? Muy bien, este instrumento se llamaba toc toc. Vamos con otro. Este instrumento, ¿encontraron el dibujo? Miren, lo pongo así. Pandereta, muy bien. Vamos con otro. ¿Encontraron el dibujo? Cascabeles. ¿Y este otro? Son pequeños, ¿eh? No se vayan a confundir los pequeños con los grandes. Estos se llaman chinchines. Muy. Este es fácil de encontrar. Triángulo. Vamos con el raspador o güiro. También le dicen güiro. Y este por ahí suena muy parecido a otro. El toc toc. ¡Ay, no! Me equivoqué. Este no era el toc toc. Esta es la caja china. ¿Vieron? Les dije. Suena parecido al toc toc. Los dos son de madera. Pero este, como yo les dije, tiene dos sonidos. Una cosa acá arriba y otra cosa del otro lado. Así que esta es la caja china. A ver. El pandero. ¿Encontraron el dibujo? Sí, era el pandero. Que suena parecido a la pandereta. Lo único que si yo lo sacudo, no sonaba. La pandereta sí. A ver, ¿qué me queda? Creo que me quedan los platillos. ¡Ay! Hice trampa, les dije el nombre. Flor de sonido que hace este instrumento. ¿Los habré dicho todos? Sí, me parece que están todos. Bueno, ¿saben qué? Ahora les propongo un juego. Vamos a escuchar el sonido de un instrumento, pero yo no los voy a tocar. Simplemente lo vamos a escuchar. Y a ver si ustedes descubren qué instrumento es. ¿Listo? Bueno, va el primer instrumento. Escuchamos un ratito y después paramos y me dicen qué instrumento es. Si se acuerdan el nombre. A ver, y si no, lo señalan con el dedo. Es este, pueden decir. ¿Listo? Va. El primer instrumento. Muy bien. Puede ser que se confundan con otro. Así que si pensaron bien, ¿ya descubrieron cuál es? A ver, yo lo voy a buscar. ¿Saben cuál era? El toc toc. Era lo que estaban sonando. Muy bien, lo descubrieron. Y si no lo descubrieron, podemos tener otra oportunidad. Va el segundo instrumento. Presten atención, ¿eh? A ver, escuchamos. ¿Descubrieron cuál era? A ver, vamos a mirar. ¿Cuál es? ¿Cuál es? ¿Dijeron triángulo? Si dijeron triángulo, está muy bien. Sí, era el triángulo. Vamos con otro, ¿eh? A ver esas orejas atentas. Sí, qué ruidosa que es ese instrumento. ¿Lo encontraron dónde está? Sí, muy bien. La pandereta era esa. Muy bien, pandereta. A ver, quedan pocos, ¿eh? Quedan dos nada más, a ver si los descubrimos. Va. No se confundan con los grandes, ¿eh? ¿Cuál será? ¿Cuál serán?
Los chinchines, los más chiquititos eran. Los chinchines. ¡Ay! Me equivoqué, tenía el cartel al revés. Los chinchines. Muy bien. Y el último. A ver, ¿cuál será de los que quedan? Sí, ese que suena como un tambor, pero se llama pandero. Muy bien, ¿le salió? Lo pueden volver a hacer y buscar otros sonidos de los otros instrumentos. Y saben que los voy a invitar ahora a que cantemos una canción que ustedes ya conocen, esa es la de Para dormir un elefante, y yo voy a tocar los instrumentos. Fíjense y presten atención de qué manera los toco, porque hay algunos que se golpean, hay otros que se sacuden y hay otros que se entrechocan, que se golpean entre ellos instrumentos. ¿Listo? A ver, presten atención. ¿Listo? Vamos. ¿Saben qué? Tengo un ayudante que está tocando en un instrumento para que yo pueda cantar y poder tocar los instrumentos. A ver si escuchan el instrumento. El ukelele. Me van a acompañar con el ukelele. ¿Listo? A ver, va con la canción. A ver, voy a empezar con la caja china. Para dormir a un elefante se necesita un chupete gigante, un sonajero de cocos y saber cantar un poco. Para dormir, para dormir, para dormir a un elefante, para dormir, para dormir. Para dormir a un elefante, si se despierta de noche, llévalo a pasear en coche. Si se despierta de madrugada, acomódale bien la almohada. Para dormir, para dormir, para dormir a un elefante, para dormir, para dormir. Para dormir a un elefante. Creo que toqué todos los instrumentos, ¿no? ¿Contaron cuántos toqué? Si fueron 9, espero que lo haya hecho bien. Bueno, cuando nos veamos en el jardín, la señora va a llevar todos estos instrumentos para que juntos podamos cantar todas las canciones que hemos estado aprendiendo. Y ahora que ya cantamos la canción con los instrumentos, ¿saben qué? Antes de despedirnos, les dejo un video que está en YouTube con otros instrumentos que van a sonar. No solamente estos, sino otros instrumentos que suenan y que hay que adivinar qué instrumento está sonando para que ustedes sigan practicando y sigan descubriendo que tienen un maravilloso oído para escuchar todo lo que nos rodea. ¿Listo? Entonces practiquen y jueguen con este juego. ¡Nos vemos!